Tuáñra duwa fua sai zibon hótom gorí félai di, biya dó no gorí. Tuáñrattú añí bade kiyó nái, añáttu no tuáñra duwa fua bade kiyó nái, tuáñra gottú more nelai dile mui hoçé zai? Fuaye hoddé no hois, zagói en hoi. Gottú nelaiyóre eilla dhekka maijjé de, dhekka maijjé, 10-12 tok baade baf goijjai foijjé. Goijjai foijjé de eçé bafor gaddí fua, bafor muk sai mela mari, beça beçi dunúzon gór goli duar bañdí félaiye. Baf goijjai toijjai uçíyore hañdi hañdi gaddí fua bóut tolole zargói. Fuañijjar uggúa bondúye bafore lottaiye, "Ankel, one hoçé zaiba?" Hoóde, "Bazi, añár fuaye añáre gottú nelai diyé, tola zargói de." "Ó ma, tuáñr fuainde kene goríbo, ze fuaindolla tuñí zibon hótom gorí félaiyó?" Hoóde, "Bazi, keén goittám?" Hoóde, "No, tuáñr fuare buzái saigói aiyó. Añár fuare añí buzái no fari, tui hoóñtte buzór de bazi. Añí no zaiyum. Aiyó na, añí hoirar." Hoóde, "No." Bafe hoóde, "Faitte de ba zura no loibo. Añí zaiyum be." "Hoçé zaiba de?" Bafe hoóde, "Añár fuaye añáre cóm no goré de óile maincé cóm goríbo né?" Hudá hoijjé né, no hoijjé? Toi fuainde cóm no goríle hone cóm goríbo añárar? Duniyar insán bekkúnore cóm goré de ekkán zaga asé, zaga yíanot añí zaiyum buli. Bekkúnore cóm goré de zaga honnán hoó sai de? Honnán hoó sai de? Bis ko mori zargói de bái. Bade jamela cómudor airport buli hoi. Bái o dustó ar buzurgó, kostomor maze Ruáingar ekkán bandor jamela kúille hoóde eçé zai nasor goi de bái. Mone raikkó, mone raikkó. Kiyamotor maçor maze duniyar hono insán ókkole cúfaris gorí faribó né náki nobiye fare de? Ze nobiye farer, aziya ummote nobire forai félaiye, forai félaiye. Aziya ummotor matár maze nobir sunnot nai, ummotor zenor maze nobir sunnot nai, ummotor átor maze nobir tosbih nai, ummotor zebor maze nobir miswak nai, ummotor góror maze nobir torika nai, ummotor bebsar maze nobir torika nai, ummotor biya cádir maze nobir torika nai. کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیری، یہ جہاں شیدہ ہے کیا لوح قلم تیری۔ E nobir ummot, tui nobir torika loi solibi, nobir torika loi solibi. Asman zomin, far forbot, nala nodi, arco kursi, jonnot jahannam, bekkúne torika sai táibo, bekkúne tui zaibolla entezar goribo. Añáttu gora foribo ekkán ham, hoón ze, hoón ze, ekkán sirif nobir torika loi zibon hára. Har torika loi? Nobir torika loi zibon háraibá. Jonnotot zaite baz óibo né náki asan óibo? Mato na ze. خلاف پیغمبر کسے راہ گزید، کہ ہرگز بہ منزل نخواہد رسید۔ Nobir helaf, nobir torikar uldha duniyar maze zeçé zaiba zo. Bái ó, duniyaittú cánti no faiba, koborot no faiba, kiyamotor maçot geleyó no faiba. Faiba né? Faiba né? Ki, añí onorare hoilam de, bái ó, dustó buzurgó, kiyamotor maçor maze faní asé ói né? Ze? Uggúa faní asé. Uggúa faní asé, íbar nam óilde Hóuze Kousar. Ki ze? Kousaror kúa. Kiyór kúa? Hóuze Kousaror kúar faror maze añárar nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallam boi táibo. Ki táibo ze? Boi táibo. Nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallame ummot ólore dhahai dhahaiyóre. Sáhaba hare hoó sino no bái? Sáhaba hoó de en hodún manúic, zetará añárar fiyo nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamore dekí, nobir uore iman aní, iman loi mout óiye, unore hoó de sahaba. Unore hoó de ki de? Sahaba. For example, Abu Jehilla añárar nobire deikké né ze? Onottú mata foribó. No deké? Abu Jehillare sahaba hoibo né? Kiyá? Deikké de asá, iman ó no ane, iman loi kiyó no, mout ó no. Héndilla Buhári Córifor rewayetor maze aiccé, Ibne Hótol hoi uggwá manúic, ibá nobire dekí nobir uore iman ó ainné. Kintu añárar murubbi ókkole uggwá hotá hoó, zar kualot bole fañs nai, kurak gudile gao. Ibne Hótol hoó de ítar kualor maze hedayot nai, íte nobir dóilla zat lot faiyóre imanor uore tái no fare. Moribar agottú imanottú firiyóre murted ói, nauzubillah, beiman ói duniyattú giyé goi. Ibne Hótol hoó de manúic íba. Tóile aiyó ze, nobire deikké yó, nobir uore iman ó ainné, kintu iman loi mori no fare. Sahaba hoibo né? Mato na ze? No hoibo. Héndilla Saudi Arobor doinda ottú Yomon hoi ekkán dec asé. Yomon decor maze Koron hoi ekkán town asé. Yomon decor Koron townor Wais Koroni rahmatullahi alai. Ibá nobir zomanar manúic, nobir uore iman ó ainné, iman loi mout óiye, kintu nobire no deké. Nobire no deké. Nobire saito zai no fare. Sahaba hoibo né? No hoiba? Ikká hoór, ikká hoór. Hoór, ikká hoór. Sahaba hoibo né? Sahaba hoite hoán corot? Tinnán. Saá sino né onora? Saá háiyum, hoó de saá. Saá mane hoán jinis? Gorom faní, dud, sini, tinnánor nam ki? Saá. Gorom faní diye dud no de, saá hoibo né? Sini diye, gorom faní diye dud no de, saá hoibo né? Saá, dud ó diye, sini ó diye, rong faní no de, saá hoibo né? No hoibo. Yá yó sahaba hoite nobire deká yó foribo, nobir uore iman ó ana foribo, iman loi mout ó ówa foribo. Wais Koroni nobir uore iman ainné de asá, iman loi moijjé de asá, hare no deké. Sahaba hoibo né? No hoibo. Sahaba hoite nobire deká yó foribo, nobir uore iman ó ana foribo. Ze iman ainné, iman loi mout ówa foribo. Mesal, Abu Bakkar Siddik rodiyallahu taala anhu, دنیا صداقت سے تیری نام رہے گا، اے صدیق تیری نام سے اسلام رہے گا۔ Kiyamot aiyé foijjonto Abu Bakkar Siddik rodiyallahu taala anhur nam loiyóre duniyar maze Islam dormo zinda tákibo, alhamdulillah. Tóile ze Abu Bakkar Siddik rodiyallahu taala anhur nam loi duniyar maze Islam dormo baki táibo, e Abu Bakkar Siddik rodiyallahu taala anhu hoó de íba nobire deikké yó, nobir uore iman ó ainné, iman loi mout óiye, ki hoibo? Mato na ze? Ki hoibo? Sahaba hoibo. Wais Koroni nobir uore iman ó ainné, iman loi mout óiye, kintu hare no deké? Nobire? Sahaba hoibo né? No. Abu Bakkar Wais Koroni rahmatulláhi alaihi nobir zomanar manúic ónor baade yó nobiré bóle saitó zai no fare dé, siríf nizor uggúa burá maálla bóli. Halla bóli? Mató na ze? Ze nobiré saitó no za, halla bóli? Onáttu mata foribo ze halla. Ze nobiré saitó no za, nobi íba ene amacúma nobi né boro nobi? Ze nobi añárar zibár ummot kuwalair, e nobi íba añárar gua Soyyidul Mursolin. Allar maze zedún nobi fataiye bekkúnor sordar. Bekkúnor ki ze? Sordar. Sordar. Ze nobi noóito bóli asman zomin, far forbot, nala nodi, arco kursi, louhe kolom, jonnot jahannam, zedún duniyait jinis asé, kissú faida no goittó. En uggúa nobi íba boro né náki cóñço? Mató na bái. ہونا یہ پھول تو بلبل کا ترنم بھی نہ ہو، شرمندہ ہر میں کلیوں کا تبسم بھی نہ ہو، یہ نہ ساقی ہو تو پھر میں بھی نہ ہو، ہم بھی نہ ہو، بزم توحید بھی دنیا میں نہ ہو، تم بھی نہ ہو۔ Dhaktor Ikbal rahmatulláhi alaihi formadde, bái o dustó ar buzurgó, Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam de íba uggúa ful. Íba ki ze? Baganor maze ful fuçile bulbuli aiye de. Aziya duniyair baganor maze Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor ful fuitte de tolla. Aziya añára musolman ókkole bilule de Fiji óite bilgole de Brazil foijjonto sara duniyar kuna kuna la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kolima fori faridde, nomaz fori faridde, ruza raki faridde, toblig gori faridde, jihad gori faridde. Bái o dustó buzurgó, Kuran fori faridde, Allare sini faridde, ekmatro Muhammador ful duniyar maze fuitte de tolla. Baganor maze ful no fuçile bulbuli aibo né? Mató na ze? شوخ گل رفت و گلستان شد خراب، بوی گل را از که جوییم از گلاب. شوخ گل رفت و گلستان درگذشت، نشنوی زی پس بلبل سرگذشت. Ful modi gile goi, bulbuli ar bon ói zaibo goi. Muhammador ful duniyat fuitte de tolla, añára bulbuli ókkol ai faijjí de. Muhammador ful no fuçito buli añára duniyat ai faittam né? No faittam buli Allare sini faittam né? Nomaz fori faittam né? Ruza raki faittam né? Jihad gori faittam né? Toblig gori faittam né? Tóile ze nobilla buli duniyai lot fai Allare sini farir, en ze nobi duniyar ful, e nobi íba boro né náki cóñço? Mató na ze? Hottór boro nobi só ze añárar goya. Duniya yián illa táibo né Allar ot báñgi laibo? Mató na ze? Ze? Mori baade koboror zindigi tai gorí baade abar añárattú kiyamotor maçot uçá foribó né? Náki no foribó? Baiththá gorí homot donra de. Kiyamotor maçot uçíbar cómot Añí Arifaittú Kutufalongor dawot bicí hom loito sai. Añárar decót táite añí garit buli tó uor mikká dawot bicí hom loito saitam. Onorá añárar fúañti honó zon aidde aile añáttu théng háli dawot asé, manúic hodún óde saito zaiyó. Háir, onorá zuwá aiccó, taá ekká no loijjó. Iín sukkári hoóban hoóidde. Bái o dustó ar buzurgó, kiyamotor maçot añára uçíbar cómot moloi sáb jubba loi uçí faribó né? Mato. Amir sáb fori loi uçíbo né? Maar sáb kolom loi uçíbo né? Piliyar, piliyar uwé zun loi uçíbo né? Ze? Montiri ól cút loi, kut loi, but loi, hét loi uçíbo né? Maiyafuain Irani burha, Faki burha, three piece, one shirt findiyóre maiyafuain uçíbo né? Ze? Hoilla uçíbo? يحشر الناس يوم القيامة حفاة عراة غرلا. Kiyamotor maçor manúic beggún uçíbo de lenda funda, zuta senda sára, hótna goraiya sára. Uriyan nanga, lenda uçíyom. Uçíyore ze moidanot za foribó, moidan yián baida fara kakursatin naqi laisa fiha alamun li ahad. Ze moidanot añára uçíyom, zaga yiánor nam kiyamotor math. Kiyamotor math hoóde yián luçi fiçár dhoilla fuan. Luçi fiçár de ruthi sinó né? Fuainde sinó né? Ruthir gaa hondilla? Ruthir gaa? Ruthir gaa fuan né náki luçi fiçár gaa fuan? Ruthi gaa? Fula fula usol niso. Kiyamotor math ruthi marha no, luçi fiça marha fuan sitil moidan. Ede honikkar nicana nai, saya nai, bilding nai, doriya nai, hal nai, nala nai, nodi nai, thek nai, mothor nai, foir nai, faik nai, saba nai. Asé? Moidane moidan, moidan de moidan hono hoór. Yá ziyán bel asé, bel yián 9 kuthi 30 lokkó mail uore. Ho mail de? Namato ga? Uda bout din na mela de, bandor mela gele no óibo. Ofis talla ekka baba foribo. Ho kuthi? Ehón bel asé de yián 9 kuthi 30 lokkó mail uoror belor gorom. Beci né hom? Ze? Kiyamotor maçor maze تدني الشمس يوم القيامة حتى يكون مائلا. Kiyamotor maçor maze bel ziyán asé yián 1 mail, añár matár 1 mail uore. Añár matá loi mafiyóre ho mail uore? 1 mail. 1 mail hoile sino né? Kilomitar. To arek tofsiror maze leké de mail hoóde surmar danir ola. Kiyór ola? Surmar danir ola hoóde íba hol. E hol. Ruzar forikká surmar dani no lo niki surma? Surmar danir ola hol. Mato na? Hol. E hol. Tóile aiyó. Íba añár matá niya, íba yián bela. Yián bela. Bel zodi eddur lama táiye, gorom beci laibo né hom laibo? He? Bout beci gorom laibo, gorom laibo. Onorare añí cúruttu hoi di mone raká foribo, gorom beci laile, goromottú forda goríbolla, basibólla, matár uttú dibolla saddor asé né? Mato na ze? Sáti asé? Zuñir asé? Hono gattala asé? Bir ziraibólla, boiyar háibolla gattala asé né? He? Kiyamotor maçor maze ebela bel zodi eddur lama táiye, fanir tiras beci laibo né hom laibo? He? Fanir tiras lagile fani háibolla, motoror fani, teikor fani, baikor fani, hálor fani, boiror fani, doriyar fani asé né háibolla? Ze? Nai. Hoódde huzur, gorom laile lagók goi, fani no táile no tók goi, ekku duri zaiyum boi jonnotot. Ehón zaibolla, jonnotot zaibolla, kiyamotor maçot táa foribó de añáttu ekká gorí náki deri? Hotón deri? Hotón deri? 50,000 bosór kiyamotor maçor maze táa foribó. Ho házar bosór? 50,000 bosór hoódde íba duniyar 50,000 bosór né náki ahérator 50,000 bosór? Ahérator ek din loi duniyar ho házar bosór loi fuan. وأن يوما كان مقداره كألف سنة مما تعدون. Ahérator ek din loi kiyamotor maçor ek din loi duniyar 1000 bosór loi fuan. Ahérator maze zodi bonda 50,000 bosór tíyai táa fore, gorom beci laibo né hom laibo? Gam beci neelibo né hom neelibo? Gamor bole bái o dustó ar buzurgó, kiyamotor maç gamor doriya. Kiyór doriya? Gamor doriya, fanir doriya no. Gamor doriya, gam óibo de بقدر أعمالهم. Amol loiyóre gam óibo. Kiyóttu gam óibo de surgira, kiyóttu gam óibo de hañçu, ar kiyóttu gam óibo de ek ken, ar kiyóttu ek nagi, ar kiyóttu ek sina, ar kiyóttu ek gola, ar kiyóttu ebbe nak borabor. Añsurile kul no fa, loi marile tai no fa. Guná loi goribo ummot, hái hái re. Ze kiyamotor maçor gamor doriya loi marile tola loi no fa. Ze kiyamotor maçor gamor doriya hañsurile hañsa loi no fa. Eilla kiyamotor maçor maze añí donottú ho házar bosór táa foribó? Hé? 50,000 bosór. Bái, ó zibon háraiyum de re, ar kiyamotor maçor duk, hocto, tokolif, ocánti, perecani, añí done sóijjo gorí no fari, sóijjo gorí no fari. Tamam duniyar insán ól beggúne kiyamotor maçor perecani, duk, hocto, tokolif sóijjo gorí no fari, mokken nai biro, sóijjo gorí no fari. Añára bole beggún Adom alaihissalamor eçe zaiyum. Hare re? Adom alaihissalamore zai hoiyum, أنت أبونا، أنت أبو البشر، خلقك الله بيدي. Ó baf Adom, Allah onore, Allah nizor áte faida gorí, one duniyar foila nobi, one añára beggúnor baf, one duniyar foila nobi, Allah nizor áte onore faida goijjé. Añára de kiyamotor maçor sóijjo gorí no fari, kiyamotor maçor duk sóijjo gorí no farir. One kini gorí añáralla Allar dorbarot zai sufaris goró na, sufaris goró na. Añáralla Allar dorbarot ki goró? Sufaris goró. Adom alaihissalame hoibo de, "لست لها." Aziya iín añáre no hoiyó, iín añáre no hoiyó. Allar zate pak aziya ze guccá Allattú uiththé, mone raikkó ze Adom alaihissalame hoibo de. Allattú aziya ze guccá gín uiththé, eilla guccá ageyó honodin no uçé, sarmiyó honodin no uçíbo. Allah aijja beci guccá, e guccár halotot añí Allar dorbarot zai zok de tuáñralla sufaris goríyum, añáre añáttu beci dhor lager, beci dhor lager. Añí faittám no, añáttu beci dhor lager, itu Nuha. Añí no fariyum, tuáñra Nuh alaihissalamor eçe zaiso. Hare re? Kiyamotor math hoddé yián. Allah Kuran pakor 17 farar maze hoiye, يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. Allah formadde, banda, tuáñrare faledde Allah ziba, zibar ekkena dhoro. Añárare faloiya hon ze? Allah. Hon he? Allah. Bekkúne ho. Allah. Añárare faloiya hon? Allah. Hon na? Allah. Iya fuaindóttu fusár loile keéngorí solor fusár loi zai zai, ke bar kule neri bái, nari beto dai fusár loi. Dera hoile keéngorí ka solito ze, SIM card faide no ne ho. Kiyé faledde? SIM card e faledde hol. Suldari fai giyé dun tuza loliya, keéngorí solodde hoile, keéngorí ka solito ze, keñsa bazar faide no ne ho. Kiyé faledde? Keñsa bazare falede ne Allaye falede? Ze? SIM card e falede ne Allaye falede? Somo lamba ói zargói. Allah formadde, اتقوا ربكم. Tuáñrare faledde zat ibare ekkena boi goró, dhoro. Kiyá? إن زلزلة الساعة شيء عظيم. Kiyamotor zolzola, kiyamotor thotthorani, kiyamotor maçor obosta beci kothin óibo. Keén kothin óibo? يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت. Zedin dud hábade maiyafuaindor dudor baçottu dudor fua sori zaibo de hoi no faribo. Maiyafuaindor hamolor hamol sori zaibo de hoi no faribo. Tamam duniyar insán ól beggún mel háiya masor dhoil, nicá háiya masor dhoil, nicá háiya maincor dhoil ikká ikká dhulibo. Nicá háiye de náki Allar azabe? Mato na ze? Ze kiyamotor maçor maze ikká soziya duniyar maze añárattu baf asé, ma asé, bái asé, boin asé, ustad asé, cagirid asé, uin asé, uin asé, amiyo miyo sumiyo ókkol egana uci beci asé. Kintu Isa alaihissalam hoódde ziba nobi asé, Isa alaihissalam hoódde nobi ibattu duniyar maze nizor ma baf bade ar kiyó nai. Ma baf bade kiyó? Ibar bafor dua asé na? I lamba hotá ar di hoiyum to. Bafor dua nai. Isa alaihissalamor ma Moriyom alaihassalam hoódde iba góttu neili gusolhanat gusol goitto giyé de re, Jibril alaihissalame fú diyóre bor tole, ehónor maze Isa alaihissalam ói giyé de, baf sára. Allah saile fare né? No fare? Mato na ze? Fare. Allar kuduroti zahér goríbolla Allah faida goijjé de, lamba gótona asé to. Tóile Isa alaihissalam hoódde ibattu duniyar maze sirif ki asé de? Bái asé né? Baf asé né? Boin asé né? Hala asé né? Kiyó nai. Bái o dustó, ebela ze ma uwattu uggwá fua bade ar nai, ze fua uwattu ma uwa bade kiyó nai. Héilla ma fuar somporko beci óibo né hom óibo? Ador beci óibo né hom óibo? Beci no óibo? Kintu hadis corifor maze asé, bái o dustó ar buzurgó, kiyamotor maçor maze Isa alaihissalame nizor adoror ma, nizor dordo corilor mar hotá forai felaibo, forai felaibo. Kiyamotor maçor maze Isa alaihissalame nizor mar hotá do forai felaibo. Isa hoódde iba pablik né nobi? Mató na ze? Nobi ónor baade yó nizor mar hotá foórai felaibó de, ettór kiyamotor matkot diyan, en abostar zaga, en hótora zaga. Adom alaihissalame hoibó de, "Ín añáre no hoiyó, añáre añáttu beci dhor lager, nafsi, nafsi, nafsi. Allah, añáre basa, añáre basa, añáre basa." Hone hoibó de? Adom alaihissalame hoibó de, "Añáre basa." Nuh alaihissalamore dahái dibo, "Añí baiththá gorí hoiyó no re." Nuh alaihissalamor iyót gile Nuh alaihissalame hoibó de, "Añí no faijjum, Ibrahim alaihissalamore zo." Ibrahim alaihissalamor iyót gile Ibrahim alaihissalame hoibó de, "Añí no faijjum, Musa alaihissalamore zo." Musa alaihissalamor iyót gile Musa alaihissalame hoibó de, "Añí no faijjum, Isa alaihissalamore zo." Isa alaihissalamor iyót zaiyum. Hozon óiya? Ó bazi, waz bekkún mile hoón, yián to mone no hoón. Hozon óiya? Añí ol dahái dikká loi yar ekkán hozon? Adom, Nuh, Ibrahim, Musa, Isa, alaihimus salawatu wassalam. Hozon óiye? Fañsó zone añárálla cúfaric gorí faijjé né? Faijjé? No fare. Lastottú Isa alaihissalame dahái dibo, ó kiyamotor maçot duk fodde manúic ókkol, aziya kiyamotor maçor maze Isa, Musa, Ibrahim, Nuh, Adom, folana, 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 honikka no faribo, honikka no faribo. Aziya kiyamotor maçor maze cúfaric gorí faribo de uggwá zat asé, ibá honnúa hoi faro ni? Itu Muhammada, qad gafarallahu lahu ma taqaddama min zambihi wa ma ta'akhkhar. Rawahul Bukhari. Ó manúic ókkol, tuáñra beggún aziya Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam de ibáre rezo. Ze Muhammador awal ahér guná Allah maf gorí di felaiyé, alhamdulillah. Aziya kiyamotor maçor maze ibá bade ar honikka cúfaric gorí no faribo. Ibá bade ar honikka no faribo. Tóile Isa alaihissalame hare dahái dibo? Amar to kaze hare dahái dibo? Muhammad Mustafa, Muhammad sallallahu alaihi wasallamore dahái donor fuañti fuañti añára beggún yar agottú ho zagat giyí? Fañsó zagattú Assam pray goijjé né? No gore. Fañsó dhakottú muk fura zul bát hái, edde dhéla háiyore, lastottú Muhammad sallallahu alaihi wasallamore zaiyum. Muhammad sallallahu alaihi wasallamore zai diya bole, ikká sodor na, ikká na ikká demak do. Añára Muhammad sallallahu alaihi wasallamore zai diya, saiyó ze zai diya añára zaibar age loti, añárar piyo nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam Allar arcor muntu sóidat fori kañdi kañdi bole, ki hoór hoi faro ni? Rabbi habli ummati, ummati, ummati. Rabbi gfirli ummati, ummati, ummati. Allah, añár ahéri zamanar ummotor gunáre Allah tui maf gorí de, maf gorí de, maf gorí de. Hattú mager de? Mato. Añára zai hoi bade náki añára zaibar age loti? Há? Ze nobiye, bái o dustó buzurgó, ze kiyamotor maçor maze tamam duniyar nobi ókkole nofsi nofsi gorer, zar bode te basibálla Allattú mager, en thaimot maze foijjonto ze nobiye nizolla no magi, nizor fuzziyainndolla no magi, nizor zamaiyaindolla no magi, nizor nati futi ókkololla no magi, halla mager? Mato na ze, halla mager? Ze nobi ummotolla mager, aziya ahéri zamanat aiyóre e nobir ummote nobire forai felaiyé, forai felaiyé. Player hoi hoi mori zor goi de bái, mobail hoi hoi mori zor goi de bái, kompiutar hoi hoi mori zor goi de bái, bis hoi hoi mori zor goi de bái, bade jamela somudor airport boli hoi, bái o dustó buzurgó, Kostomor maze Ruáingar ekkán banor zemela kúille hoódde eçé zai nasór zodi bái. Mone raikkó, mone raikkó. Kiyamotor maçor maze duniyar hono insán ókkole cúfaric gorí faribó né náki nobiye faredde? Ze nobiye farer, aziya ummote nobire forai félaiye, forai félaiyer. Aziya ummotor matár maze nobir sunnot nai, ummotor zainor maze nobir sunnot nai, ummotor átor maze nobir tosbi nai, ummotor zebor maze nobir miswak nai, ummotor góror maze nobir torika nai, ummotor bebsar maze nobir torika nai, ummotor biya cádir maze nobir torika nai. کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیری، یہ جہاں شیدہ ہے کیا لوح قلم تیری۔ E nobir ummot, tui nobir torika loi solibi, nobir torika loi solibi. Asman zomin, far forbot, nala nodi, arc kursi, jonnot jahannam, bekkune torika sai táibo, bekkune tui zaibolla entezar goribo. Añáttu gora foribo ekkán ham, hoón ze, hoón ze, ekkán sirif nobir torika loi zibon hára. Har torika loi? Nobir torika loi zibon háraibá. Jonnotot zaite bas óibo né náki asan óibo? Mato na ze. خلاف پیغمبر کسے راہ گزید، کہ ہرگز بہ منزل نخواہد رسید۔ Nobir helaf, nobir torikar uldha duniyar maze zeçé zaiba zo. Bái ó, duniyaittú cánti no faiba, koborot no faiba, kiyamotor maçot geleyó no faiba. Faiba né? Faiba né? Ki, añí onorare hoilam de, bái ó, dustó ó, kiyamotor maçor maze faní asé ói né? Ze? Uggúa faní asé. Uggúa faní asé, íbar nam óilde Hóuze Kousar. Ki ze? Kousaror kúa. Kiyór kúa? Hóuze Kousaror kúar faror maze añárar nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallam boi táibo. Ki táibo ze? Boi táibo. Nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallame ummot ólore dhahai dhahaiyóre Hóuze Kousaror faní hábaibo. Nobir átottú ze honó kiya ek tiras Hóuze Kousaror faní hái faribó. Iín dami faní náki bedami faní? Romzan Córifor maze tuáñra faiyó. Ki hoiyé? لا يظمأ حتى يدخل الجنة. Nobir átottú ze honó kiya ek tiras faní hái faribó. Manúic íba yián tulóti jonnotot za foijjonto ar fanir tiras no laibo. Subhanallah. Ki no laibo? Tóile Hóuze Kousaror faní dami né bedami? Eilla dami faní nobiye Hóuze Kousaror farot boi boi ummotore ki gorer? Dhahai dhahaiyóre hábar, hái háiyóre zargói, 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 zargói. Etúnor maze bóle asimit ar uggúa dhai. Nobir átottú faní háibolla há há gorí, há há gorí. Nobir átottú faní háibolla aiyér. Nobiyó tarare dekíyore, nobir ummot diyan siniyore, tarare nobi icára gorí dhaker, aiyó faní háo bái. Nobiyó dhaker, tarayó aiyér. Aite aite ebbe hase hase aiyónor fore bum gorí nobi edde ummot ólor maze ekkán forda foriyore, tara nauzubillahi min zalik, ar nobir átottú Hóuze Kousaror faní hái no faribó, faní hái no faribó. Nobir átottú ki hái no faribó ze? Mato na ze? Naháile na, añí zodi báfile kó, bá mofibó. E hoi fariyum na? Añí onorare ehón hoiyí dorhari né bedorhari? Nobir átottú faní hái no faribó. Hái no faribó. Etún maze nobiye Allar hase foriyad goribo, Allah, ze ummot ól faní háito aiyér, ítara de añár maze ze forda fori giyé goi, iín añár ummot, añár átottú faní háito aiyér de, Allah, forda ká fori giyé goi, ítara faní ká hái no farer. Etúnot Allaye nobire juab dibo, e nobi, e nobi, Ze manúic faní háito, onorar duttú faní háito aibár cómot, añí Allaye forda félai di, ín onor ummot din añí Allaye becók zani. Allah zane no zane? Mato na ze? Kintu onor ummot unore onor adottú Hóuze Kóusaror faní háito no di, forda kiyólla félai di de, hoi faroni, ó nobi? One duniyaittú aái zonor fore, onor ummot íne duniyair maze ki ki ham goijje, إنك لا تعلم ما أحدثوا بعدك. Rawahul Bukhari. YouTube no, Google no, Foramin no, Messenger no, social media no, TikTok no, Bukhari Corifor hádis. Nobire Allah hoibo de, "Ó nobi, onor ummot diyan sóiyi, one duniyaittú aái zonor fore, onor ummot íne duniyair maze ki ki ham goijje din, one no zano, one no zano." Onor ummot diyan sóiyi ni, tará duniyaittú one aái zonor fore, onor dormore tará bodoli félaiye, أحدثوا, noiya noiya ham ókkol tará gorí félaiye. Buzái faijjó né, no buzé? Añí bái no hoiyum ar. Eddur hoilé buzí faijjó né? No buzá falla de. Nobir zomanar maze accíl né? Dine raite 24 gonta bol kéla TV r maze accíl né? Mato na ze? Hé? Kéla hoi mori zor goi de bái. Sokka kéla, geram but kéla, 100 kéla, Free Fire kéla, 1S bedot tiya marat. Zibon nas gorí felodde bái, foicá gorí hótom gorí felodde bái. Ín notun ham né furan ham? Hé? Nobire Allah hoibo de, nobi, onor ummote ki ki ham goijje ín one no zano. Etolla one duniyaittú aái zonor fore ítara notun babe onore forai fela de, añí Allare forai fela de, Kuran hádisore forai fela de, eilla eilla ham hodún goijjíl de tolla. Ítara duniyaittú ín sai sai murted ói gel goi, onor nobir nam asé de asá, onor nobir ummotor nam asé de asá, ham nai. Ítarar nam diya musolman ham sára. Etolla ítara onor adottú faní hái no faribó, etolla forda félai di de. Allah zettór maze nobire من أوله وآخره, asama asunti, ummotor hálot zettór maze bekkín Allah zate pake nobire buzái dibo. Etún maze nobiye ki hoibo hoi faroni? فسحقا سحقا لمن بدل بعدي. رواه البخاري. Ar baze baze mosjidor minar maze bafor loi hoijja di, no buzo? Mobailor maze MB foribálla bafottú tiya goijje de, maincór muúntu. Añáre MB foribálla tiya de. Edin aijja ammá dekílam de, fua uggwar bafe ek NGO r maze job gore. Fuaye bóle bafottú iPhone maigge. Bafe zaiyóre kumpanire hoiyé, "Sar, añár fuaye uggwá iPhone mager, añáre advance kissú ogrim tiya do na," hoiyé. Hoó, "Ze fuaye tuáñttú iPhone olla tiya mager, fua íbare añí dhaikkí bóle ói ofisot." Fuare bafe dhai ainné, dhai aní bade hoó de, "Íba niki onor fua?" Hoó de, "Ói." "One zogói, añár fua, onor fua lagile kissú separate kosá asé." Toi bafore durai di fuare hoó de, "Tor bafottú tui iPhone kúijjós niki?" Hoó de, "Ói." "Hámaka laibo?" Hoó de, "Hámaka lagibo, hámakar uore laibo añáttu." "Kiyólla?" Hoó de, "Añár fuañijja bekkún, añár bondú bandób bekkúnottu iPhone. Añí kiyá Oppo, Vivo, Realme, Samsung loitam?" "Accá, thík asé, toré iPhone diyum ni, kintu tor bafe aijja 25 bosór óiye añár kumpanir maze sóori gorédde. Añár kumpanir maze leká asé duarot sagói, fen edde kut sára, bade but sára añár ofisor maze gúli no fare. Kintu tor bafe aijja 25 bosór sóori gorí furan hailla sarbis maintain de tolla, tor bafore añí honodin mana no gorí de, sók córom muk córom mana no gorí de, tor bafor théngot zuta gín sagói hondilla?" To baf añár ofisot aiyé de fent loi né náki lungi loi saá goi sai? Tor bafe aijjó 25 bosór añár NGO maze sóori goríyore ek zur zuta zurai no fare, uggúa fent zurai no fare, héilla maincór fuaye tui iPhone loibolla soódde, tottú córom asé né? Buzá faijjó né, no buzé, no buzó bolla. Yar ar fuaindóttu córom háya nai. Bafe dine din bóre dhein saf gorér, fuaye iPhone loi earphone hanot di, duanot boi, beinna 9ta baze loti, ekkuare raitor 1ta foijjonto, solo, ar solo, faille 200 fanlo. Sokka kela zibon haçai felodde, corom asé né? Gairot asé né? Gin fitta asé né? Ek. Dui nombor zaiyóre 1ta baijje mottor, o duta aijje meiye loi duta Chelsea loi bera orom oiyo. Chelsea re dawot duta player añárar fua. Honna, o solari. Bái o dustó buzurgó, endilla fua uggúa, keso, keso, keso. Deri no óibo, incállah, ehón fúrai zaibo. Keso. Buzá faijjó né, no buzé? Ki hoissilam tuáñrare? Fua uggúaye babottú ki kúzer? Mato na bái. iPhone kúzer. Bafe maincór muúntu ek mosóit manúic córom no gore no bura. Tolla thiya biyain ni buli thaijjó niki? Fórok maze añí gura gura fuaindóre aijjó hoór dólo di no fari. En di goríbolla thiya kúzodde, iPhone kúzodde. Lati hábi antu. E hoiyé mottor. Bafore fuaye suar uggúa maijjé fari diyé dur. Duri zadde mattú thiañ kúzibolla, bafe yáttu calak. Bafe fua zaite zaite fún gorí maáre hoói diyé, ita añáre hoijja di suar mari, górot aiyé de tar kissú dibi saic. En hoói. Maáre zai fuaye hoóde, "Alla billa, tui beci gom ói de, aram ói, añáttu baba hóraf de. Añáttu ammare ziyán hoiyám buzái fare ói de, aram ói, añí engén gom." Engán maáre tula di, thiañ 1000 mager MB boribolla. Thiañ 500 mager. Mager ar maye hoódde, to babore 20 bazaror muúntu, ek mosóit maincór muúntu beizzot gorí, añár muúntu thiañ kúzi daiccó de, córom no gore né? Gañça furinor bari no maitté añár muúntu dur hoó né? Mato na ze? Ze fuaye babore beizzot gorí mattú thiañ kúzi gile maye gañça furinor bari de. Nobire zettót maze Allah zate pake cúndor gorí asá sundi ummotor halot buzái dibo. Ettót maze nobiye ki hoibo hoó faróni? "سحقا سحقا لمن بدل بعدي." سحقا سحقا mani duro, duro, gañça furinor bari no maitté duro. Rohingya hotár maze basa feren goille, سحقا سحقا or mani gañça furinor bari no maitté duro. Nobiye sári juab diba laibo hoó. Buzá faijjí né no buzé? Tóile bái o dustó buzurgó, ze nobiye kiyamotor maçor maze Hóuze Kóusaror faní hábaibar cómot, ze faní hábaibo ín Allah, ín añí de onolla dorhari né bedorhari? Ella dorhari faní hái faitté nobir torika loi sola foribo náki player torika loi sola foribo? 1xBet ot thiañ marodde, Free Fire kelodde, Grand Board kelodde, Henderet kelodde, Idor din dulonor maze fak odde. Nobir torika né? Mato na ze? Nobiye hoiye né? Gulla fuçai de hoiye né nobiye? Hoiye? Ki goror? Ze nobi ummotolla sóidat gorí hañder. Hoçé? Ó, bazi no matiba. Hoçé? Boro nobi né cóñço nobi? Honikka faijje né? Boro nobi né cóñço nobi? Hañder. Zerufua borot beraito aiyóre só din táki baade borot tor zaibar cót burha turha gat di, gari tari gañçar duare tani jer, hanjar bari edde, birikki tirikki gari tuli diye. Zerufua burha turha gat di, tormos saiyóre mare asim biza duri sibi dori hañder de hañdano. Ama, 18 bosór foijjonto tor sáyat accílam de ma. Tore félai hoçé zargói de ma, tolla beci fet furer, beci fet furer. Zir fuaye maar golat dóri hañdile, maye ki hoó? Ó zi, zagói, zagói, no hañdis. Fottí cukkubar añí to boddare tore saito di beçaiyum. Tolla fottí mace mace thiañ fataiyum, ó zi, no hañdis, zagói, zagói. Maye zen zir fuar matár uttún nise asíl, barai de. Allar arcor muúntu sójat dóri hañder de nobire. Allah, zate pak, kama yaliku bishani. Allah, Allah, onor haisiyote, Allah óilde maar mesal, nobi óilde zíyor mesal. Maye zen zíyore nise así barai de, Allah zate pake hañder de nobire. Allah dari liki óibo hoi faroni, ó mor dusto, ar no aindó, no aindó. Onor hañdani loi añí Allar arcor tottora hañder. Foricta ókkol beggúne hañder, jonnot jahannome hañder. One ar no aindó, no aindó. Hañda no foribo, hañda no foribo. Ó Muhammod, irfa rasak, sal tu'ta, washfa tushaffa. Rawahul Bukhari. Allah directly nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallam ore hoó de, ó nobi, no aindó, onor sóiyidattú matá tuló, aijja kiyamotor maçor maze one ziyán sual goró, yián diya zaibo, ziyán ziyán suwaric goró, yián beggín kobul gora zaibo. Alhamdulillah. One zedin zedin suwaric goró, yián kobul gora zaibo, zedin zedin sual goró, yián beggín diya zaibo. Alhamdulillah. Ze nobi Allar dorbarot hañdile, zir fuaye maar fot foriyóre hañdile ze maye, zir fuare eri no de. Allar zate pakor arcor samne nobi hañdile Allah nobire firai no dibo. Ze nobir suwaricore Allah kobul goribo, ze nobir sualore Allah dibo hoi wada goribo. E nobi ibá boro nobi ne cóño nobi? Mató na ze? Héilla boro nobi ónor baade yó. Ar waz fora ki uthai jibala na tu no ze? No fora. Ki hoilam de ónore hoi faro ne? Ze nobir añí edde one ummot kuwalai, e nobi ibá boro ne cóño? Héilla boro nobire waz koroniye saito no za de. Sirif halla buli. Waz fakkarai gurai buzai faijjí ne no buzai? Uggwá halla buli. Ze? Ettór boro nobire saito no za de halla. Malla. Ze bura malla buli babore saito no za, nobire saito no za. Yiánor dara Allah zate pake waz koronir tempu baraiye ne homaiye? Mató na ze? Baraiye ne no bara? Añí hokkán así bar wakiya fozilotor maze añí ekkán hoi de baiththá gori. Bái o dustó ar buzurg, onora ehón hoilam de kiyamotor math. Kiyamotor mathor maze kissú manúc Allar rahamote, onora hoilam de zar kualor maze hedayet asé, ibare honikka siri fari rai faribo né? Eilla kissú manúc Allar rahamote hisab kitab sára jonnotot zaigói faribo, alhamdulillah. E hisab kitab sára jonnotot zargói de waz koroniyo zaito saibo. Waz koronire Allah hoibo de, waz koroni no zais. Tiya. Waz koroni Allare hoibo de, Allah, ki guná goijjí de jonnotot zai no fari de? Allah hoibo de, ó waz koroni, guná goijjós de no. Tui ekkini gori tor fissá firi sa sai. En hoile waz koroni gori fissá firi saile dekibo de házar házar manúc jonnotot zai no fari atki giyé goi, bazi giyé goi. Hore zai no farer? Allah hoibo de, waz koroni, tor fisottu házar házar manúc zin jonnotot zai no fari bazi giyé goi. Eilla manúc un beggúnore tui waz koroni e suwaric goille, itarar guná Allah maf gori di, tarare yó hisab kitab sára jonnotot di felaiyum. Alhamdulillah. Wais Koroniye házar házar maincóre cúarir gorí jonnot nizai faredde. Beci nomaz foijjé de no, beci ruza raikké de no, beci jihad goijjé de no, beci toblig gaitté de no, beci tahajjud foijjé de no. Bái o dustó ar buzurgó, sirif nizor bura mar hédmot goijjé de. Nizor bura mar ki goijjé de bái? Tóile bái o, ma baf hoó de ibá añí de onolla boro nemot né, cóño nemot? Mato na de. Boro nemot né, cóño nemot? Ar zehélla baf mare añárar decót bekodori goródde bái boinain, onoráre mui hoóm. Yar hoddin agottú ruza furai giyói de. Romzanor maze Allar bonda ól añára eçé en así diya, beci asé eçé Allar bonda ól. Raitte rait bór gúm no zai, raitte rait bór Allar ebadot gorí gorí, zikir gorí gorí, telawot gorí gorí, tahajjud gorí gorí, cómoi háçe ede manúic beci asé né hom asé? Mato na de. Kintu ebadot ín thiañ maze thiañ, 100% hoó Arabir maze, cóte cót kobul óiye buli honó beçir fua agreement di hoi farillo né? Mato na bái? Faribo? Nomaz fori din kobul óiye buli hoi faijjum né? Zakat di di, sodka goijji din kobul óiye buli hoi faijjum né? Kintu onoráre añí e hotá niyantu saicók diyére hoi faijjum, kobul óiye de, éilla ekkán ebadot onoráre añí dahá dile amol goríba né zaijjó de? Mato na de? No mato ká? Bekkúne fariba né? Ki hoibar na de añár? Rosule formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من ولد بار ينظر إلى والديه نظرة رحمة إلا كتب الله له بكل نظرة حجة مبرورة. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, ze honó uggwá fuaye nizor ma baf dunúzonore ekbar zodi rahamotor nozore saiyó de óile, hare? No mato ká ze? Ma baf dunúzonore zodi tuñí rahamotor nozore saiyó de óile, Allah bole tuáñr ek nozoror maze uggwá kobul óiya hójor suwab dan goribo. Alhamdulillah. Ene hój no naki kobul óiya hój? Mato na ze? Kobul óiya hójor suwab loibolla mone hoó né? Mato na ze? Allahu Akbar. Ó bái, Saudi Arob giyé de ítara hoi faribo. En en hodin zaga asé de, ziínor maze kodom dibar fúañti fúañti Allah zibonor guná maf gorí di féla, alhamdulillah. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor Masjide Nobowi, ze mosjidor maze nobi añárar uggwá fañs wokto nomaz foraito, juma foraito, e mosjid yián loi, mosjid yiánor mehrab loi bazaiya ze membor asé, membor loi bazai ekkini gorí hoddúr zaga háli asé, háli zaga hoddúr bazai Rosulor bibi Aisha rodiyallahu taala anhar rum, gór, kamra. Buzá faijjó né ónora de? Ze tará giyé tará deikké, Allah mui gunágarore deháiye, amiyó deikké, añí nizor sók e dunuwai foijjiya, membor edde Rosulor góror maze cúnali horof loi hadis ibá lekí diye, ما بين بيتي ومنبري روضة من رياض الجنة. Rosule formadde, añár membor edde añár góror maze ze zaga ziyán asé, yián jonnotor bagan ólor bútottu uggwá bagan. Alhamdulillah. Yián jonnotor bagan, Riyazul Jannah. Ki jannah? Riyazul Jannah. Jonnotor bagan saito mone hoile Modinar zaga hoilam de yián. Nobir membor edde nobir góror mazor zaga yián ki jannah? Riyazul Jannah. He Riyazul Jannah zai ebadot gorí no faror buli, Hajar Aswadore cuma di no faror buli, Hatime Kaaba zai nomaz no fori, nomaz fori no faror buli, Multazamot zai dua gorí no faror buli, Mokam Ibrahim lon no for buli, Mina, Muzdalifa, Arfa lon no for buli, Safa Marwa lon no for buli, Baitullare towaf gora lon no for buli, Ó Arkanor mozlum ól, musafer ól, muhajer ól, lung lung am cobane, e hotán immot no haraiyó, immot no haraiyó. Allah zodi dóre dóile, Allah zodi kuale dóijje dóile, incáallahul aziz, Ruáingaré yó Allah hój gorai fare né no fare? Matá no de. Allah sailé fare, Allattú mago. Allah sailé, ہر گھڑی دینے کو تو تیار ہے، جو نہ مانگے اس سے تو بیزار ہے۔ تیرے در پہ ہاتھ پھیلاتا ہے جو، پا ہی لیتا وہی ہر مقصود کو۔ Allah sob somoi dibálla toiyar, Allattú ze ziyán magi amole fa. Allattú hójor doulot, añár edde onor kualot dóibálla mago. Hójor doulot zodi nosib no ór buli mon no haraiyó, ze hono nekkar fuzi óle, maa bafore ek nozor rahmotor nozore saiba, Allah fua ibare kobul óiya hójor suab dan goribo, alhamdulillah. Kobul óiya hójor suab. Buzái faijjí né no buzái? Buzái faijjí né no buzái? Há? Bái o dustó. Ó báiyain, éilla baf ma, añí edde onottú asé, baf ma ki doulot, baf ma nai de ítarattú fusár loi goi. Edilla zaga mai faiyí de. Uggwá bura baf. Iyattú duwá fua. Uggwá fua biya gorí duwá fua óiye, ar uggwá fua digiri loiyóre zaga mai sóori goré abiya ta. Fua zibá biya gorí duwá fuar baf óiye íba zaga mai sóori goré. Nati dunuwa loi bura baf ekkelai ekkelai táke, dadi nai nati aindóttu. E fua dunuwa saiyóre bafe zibon haçai félai de biya cádi no goré. Añí zodi ar uggwá biya gorí, añár fuainde, atai maye añár fuaindóre ador goillé na no goillé, te añár fuainde beci duk faibo. Ói, fuaindór ikká saiyóre bafe ki no goré? Mató na de? Biya no goré. Fuain dhoóñr ói, dhoóñr goi biya cádi gorí, fuain cén ói de ín loi, nati ain loi, dada kélai kélai táke. Dadattú last time maze esma áfani biyaram ói giyói. Áfani biyaram mattú ekka hac beci ó. Te nati ain de dadar loi fúañti kéla de re, dadar háiya natiye hár, natir háiya dadaye hár. Ín futor bouwe dekí, ekdin fua zinna górot aiccé re, maiyafuain hoóde ne, maiyafuain óile óil, no óile beci. No mato ká, nekkar bibi óile óil, no óile to duniyait tuáñlla jahannam. Buzí faijjí né hono buzí? Bái o dustó ar buzurgó. Lamba ói zargói hotá. Aijja fua górot aiccé re, bouwe zamaire hoódde, tuáñr baf konó gór yiánottú no loribó ni, añár fuaindóre de añáre ekkán síra gór do. Yián bafore nelai dito óiye de náki ibare gór dito óiye de? Kiyá hoitó? Hó tuáñra, tuñí dinbór sóori zogói, tuáñr bafore dine fañs thaim saá diya fore, biskut sára no há, nasta sára no há. Ebela fuainde dadare dóri dóri kéla, tuáñr bafe biskit saá maze buraiyóre ek koñr bafe háile, tuáñr bafe háile, ar ekdom añár fuaindóre hábai der, hínti añár fuaindóttu biyaram farar. Etolla añí ín sói no faijjum. Fuaye raitbór bafi beinna fozore boubore hoór dikká. Babar hor hoçé asé bekkín tuwai tuwai loi gaththí baní di. Baade gaththí baní loi baade bafore hoór de guddúa sai dóri, sógane zikká dehó zikká zabi. Za. Bafe hoór de, "Ó fut, tuáñra duwa fua sai zibon hótom gorí felai di, biya dó no gorí. Tuáñrattú añí bade kiyó nái, añáttu tuáñra dua fa bade kiyó nái, tuáñra gottú more nelai dile mui hoçé zaiyum? Foye hoódde ín no hoóis, zagói en hoói. Gottú nelaiyóre eilla dhekka maijjé de, dhekka maijjé, 10-12 tok baade baf goijjai foijjé. Goijjai foijjé de eçé bafor gaddí uwá, bafor muk sai mela mari, beça beçi dunúzon gór goli duar bañdí felaiyé. Baf goijjai toijjai uçíyore hañdi hañdi gaddí uwá bóut tolole zargói. Fuañijjar uggúa bondúye bafore lottaiye, "Ankel, one hoçé zaiba?" Hoódde, "Bazi, añár fuaye añáre gottú nelai diyé, tola zargói de." "Ó ma, tuáñr fuainde kene goríbo, ze fuaindolla tuñí zibon hótom gorí felaiyó?" Hoódde, "Bazi, keén goittám?" Hoódde, "No, tuáñr fuare buzái saigói aiyó. Añár fuare añí buzái no fari, tui hoóñtte buzódde, bazi. Añí no zaiyum. Aiyó na, añí goirar." Hoódde, "No." Bafe hoódde, "Faitte de ba zura no loibo. Añí zaiyum be, hoçé zaiba de?" Bafe hoódde, "Añár fuaye añáre cóm no goré dóile maincé cóm goríbo né?" Ude ói zine no buzé. Toi fuainde cóm no goríle hone cóm goríbo añárar? Duniyar insán bekkúnore cóm goré de ekkán zaga asé, zaga yíanot añí zaiyum buli. Bekkúnore cóm goré de zaga honnán hoó sai de? Honnán hoó sai de? Honnán ze? Hoborostán. Manúic uggúa bóle, bek uggúa soforor sázo saman bekkín loi, fasfut tasfut, baade biza tiza, aidi maidi, tiañ foicá bekkín loi, sufar uggúa bekot maijé loi bottole soforot zaibálla neille, sur uggúa asté gorí aiyére sulam mari bekkúa loi duñr di. Kiyólla duñr diyé de? Ite hoddúr duñrai saiyé? Duñrai, ebbar háni duñrai bade bóle ar no duñra. No buzí falla de. Ite fissá firi saádde, girós uikká duñrer, harikká no duñri. Ona no mató ká? Sur uikká no duñri, uikká duñrer. Suraiya hoódde itattú añáre duñra uittó de eçé, añáre no duñrai de ite ikká ká duñrer, ó bazi tánat zar de óibo de añálla bisar dibolla. Eén hoói, naki ciyarmenore zar hoói no fari. Eén hoói, Suraiya fisé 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 hoóikka de saiyé. Saádde Suraiya sai táke ite hoóikka, girós hoóikka hoóikka de sai táke. Saádde girós honikka no za, hoborostánor fúañr mazé zaiyóre bói át tuliyóre dua gorér. Suraiya asté, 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 ite dua goitte fisóttu zaiyóre fúinne. Fúniyóre baade, itattú dua zettó goijjé hoódde Suraiyaye gat giya bek muntiri hoódde, "Ó bazi, dór onor gat bek loya. Eçé hon añí kissú laijjí né soó." Há, há. Ude gine hon hobo de, girosí kúli saádde bekkín hoó de asé, fúra no lare. Toi ebela Suraiya hoódde, "Bazi, onor bek one hoó de faiyí, one hoó de faiyí. Kessú laijjí né?" Hoódde, "No laro." Toi ebela hoódde, "Añí onottú ehón hotá fusár loi faijjóm né ki?" Hoó sana, uera hoódde, "Maincé eilla suroré duñrai, one suroré no duñrai. Hono ciyarmen membor de tánat no zaiyóre, ene hoborstánot táke andó." Toi girósse hoódde, "Bazi, añí toré ebbar háni duñrai saiyí. Duñraiyóre añí báffi de, toré duñrai hono añí loot no faiyúm. Loot faileyó añár thiañ foicá bekkún zettót tor átot fori giyé goi, añí honikka bisar dileyó añár thiañ tui gús diyóre tui añár nai loi félabi." No buzí falla de onora. Tui ki zabi goi? Ziti zabi goi, añí tolla no faijjóm. Ei hísabe añí eén ekkán zagat aigiyói goi de, ze zagat tui nuwai no faribi. Ze zagat tui nuwai no faribi. Eçé tábi, eçé aile toré baijja baijja duni duni, duni duni loibolla eçé añí boi táki de. Thík né? Mató na ze? Zedin goriba goró duniyait koborot no zai fariba né? Mató na ze? Ki goródde? One esbat marodde. hát báitta bade bad di, tiri pis findi, nailon za, pauk za, lenda za, men za, sepper wan sat findi, kuri usor sentar findi, sairi olor sairgó anti golai di, golden kalaror gori átot di, botole beg loi, iPhone átot loi, earphone hanot di, Koksbazar somudorot de, bandoijja mela, boddina mela zaiyóre, marketing gorodde, e bibi, koborot no zai faribi né? Mato na ze? Fariba? Fariba né koborot no zai? Hámaka duniyait tái fari dóile no moijjum dóile, goró goi bout kissú. No mori de no fariba. Koborot no zai de no faijjum. Fariba? Fariba? Kobore nitti dhak marer, sairgán hotá hoi. Hoán hotá hoi dhak marer? Mato na ze? Ei sairgán hotá hoi dhak marer de goribore né naki tuáñgorore? Mato na ze? Maiyafuaindóre marer né dhak? No mate wa? Marer né? Ki hoór hoi faro né? Ek nombor mai dhak marer de kobore hoór, "Ana baitul wahdati", añí ekelar gór. Kiyór gór ze? Hé fuain, hé fuain. Akó. Kobor kiyór gór? Kiyór gór? Kobor ma fuañijja asé né? Asé? Asé? Montiri mori gile goi, no buzó, kakuri wongiri fuañijja dito zaibo né? Baf mori gile goi, mamma zaibo né? Baba mori gile goi, futuinna zaibo né? Kiyór gór? Ze? Ekelar gór. Baitta gori hoi onora nai. Dui nomborot kobore dhak marer, "Ana baitut turabi", añí meçir gór. Kiyór gór ze? Bildingor gór né meçir gór? Meçir gór. Ze koboror maze tolottúno meçi, uottúno meçi, dhaottúno meçi. Uttor dokkín lamba rasta, nai duarir gór. Ze góror maze duar nai, gór asé, duar nai, manúic asé, matbul nai. Añára gura zai kissá hoitam de. No hoó niki kissá? Gór asé ki nai? Nai, niki waz goron de. Gór asé ki nai? Duar nai. Manúic asé? Asé né? Mat asé? Há? Koboror farot zai mori giyé de babar koborot zai matá mari mari kiyamot aiye foijjonto hañdi hañdi baf baf hoi dhak marile bafe juab di faribo na. Kiyór gór? Ekelar gór, meçir gór. Tin nomboror maze "Ana baitul wahshati". Kobore dhak marer, añí dhoror gór. Kiyór gór ze? Mane? No falla? Dhoror gór né? Ken dhoror gór soya? "Ana baitut turabi, ana baitud dudi." Sair nombor maze kobore dhak marer de, añí abbissur gór. Kiyór gór? Hó abbissu. Hádis corifot asé, "Tis'atan wa tis'ina tinnina." Allah no gorouk, Allah no gorouk, Allah no gorouk. Iman amol loi zodi duniyaittú zai no fari de óile, nobir fua óileyo, nobir bái óileyo, nobir báifut óileyo, razar fua óileyo, muhaddes sábor nati óileyo, kobore suri no dibo, suri no dibo. Koboror maze naforman ólolla Allah zate pake ek kom 100 hát dibo. Subhanallah. Howa hát? Howa ze? Ek kom 100, kintu hádisot leké de, ek kom 100 háfor bútottu uggwá háfe zodi kini gori engori duniyar maze kut marile, ekbar kut marile, belule de firi uti belgole de Brazil foijjonto sara duniyar kuna kuna zedin háil jinis asé, háfe kut marar fúañti fúañti bice saiyóre háil jinis beggín mori fúaiyóre dargó zaibo goi. Héilla bicál uwa howa. Mato na ze? Dhoror gór né naki cántir gór? Mato na ze? Fuañijjar gór né ekelar gór? Bildingor gór né naki meçir gór? Etolla Neçi neçi bekkúne baf ógoi, zar bote te neçi neçi, حاسبوا قبل أن تحاسبوا. Rosule formadde, nizore nize cín goró, nizore nize nikac goró, tuáñre hísab loibar age age tuñí uggúa hísab lago. Neçi neçi baf ó, ki loi zaiyum ó andaijja meçir bútore, ki loi zaiba ó ma boinan andaijja góre. Meçir bisán meçir sani rakíbo ere. Hábbi suye azab goille suraibo hone. Ki loi zaiyum ó andaijja meçir bútore. Zar bote te neçi neçi baf ó, ki loi zaiyum, keéngorí zaiyum, koboror maze no zai fariba né? Ze? Suraiyare duñraibar lagi rossé, hoçé giyói de? Há? Koborot zai, baijja baijja loiba de koborottú. Foriyar hók no di gile maf óibo né? Mata na ze? Óibo? Óibo? Cóhide cóhid ódde, Allar rastat zai jan dódde. Foriyar hók háile lung lung. Kúam piyo, Allah maf gorí no dibo. Allah añáráre buzí amol goríbolla toufik ata goron. Tóile bái o dustó, baikká gorí félai dikká soja. Añár cómot 1.5 gónta. 1.5 gónta óite ar 8 minit asé. Bái o dustó ar buzurg. Esa báiya. Baf hoçé giyói? Mato na ze? Koborstanot giyói. Roiyé. Fua dure wa abiyata sóri gorí diba, 2 din bade aiccé. Aiyére aiccé mottor báiye de bóuse. Tare welcome di górot gólai. Hóde aijjó to bái tui bát tábi duruma. Íba maze falong talong notun bábe gólai, hát tat gólai, TV TV fit gorí di, sen ten mari, kúcbu ai fang gorí sazai raikké rum, íba bafor gó, har gó? Bafor gó. Fua gúlte mottor hóde íba ar zodi añáre dor dóile, báiya, baba hoçé táibo? Etolla maze boro báiye hóde, bái, baba beci buro ói giyé goi, añár fuaindóre biyaram fargaraite de etolla babare góttu nelai di. Hóttu ki di? Hóke giyé hon óibo? E hoi mottor kóilla zora fua guzori handi hóde, ó bái, boro ham goijjós. Añár baf buli hoóidde noó, ó bái, tottún fuain uçér. Tui zeén añár bafor aijja buro óiye de tolla bar gula nelai diyós, tuiyó buro óile tor fuain diyó tore eilla góttu baijja baijja nelai dibo. Thík né? Thík né? Wallahil azim, wallahil azim. Fua gua bóle, bafe, bafore fuaye dóri ere góttu kolat dóri señsani zargói. Ze fuaye bafore kolat dóri señsani zargói, fua íbar fua, bafor ki? Bafor ki? Bafor dada. Í bout buzó dóri mone hoó de tuáñra. Bafor ki? Nati. Bafor ki? Fuar fuari, fuar fua, bafor ki? Nati. Fuaye bafore ki dóri nizargói? Kolat dóri nizargói. Fuar fua, bafor ki? Nati. Private foribóle beinna gót iskulottu aiyér. Fuaye hoódde, natiye hoódde bafore, "Abbu, tui dadare hoçé nizodde?" Fuaye hoódde, "Hé, añár baf loi tui loi tokkule masaimbu. Mi ha mi lo, ku ha ku lo. Tor ham tui goribi de na ora. Hé, añár baf loi tui loi ki sain gore? Añár bafor añí zene niyom niyom, tui private fori górot táiye, górot zor, bát háilebi, bát háilebi, buzó na. Tui añár baf loi ki sain gore? Za." Giyé. Thík asé, baba, zagói. Fua górot zai bát tat hái, iskulot giyé. 2 din bade, ite zar maze fuaye bafore kolat dóri, dur dur ne félai de, cúde. Zintu baf añdiyóre ar górot aini faribo. Zintu baf añdi ar hoçé aini faribo. Górot aini faribo, dur dur bafore félai de giyé. 3-4 din bade, fua loi, fuar bou loi, fuar fuainor loi, eilla mesor maze boi cúndor gori beinna nasta gori ruti tuti hár, bafottú nasta gottú goijjé óiye, bafe ca hár. Ki hár? Fuainde ruti hár. Fuain de ki hár? Ettór maze fua private fori aibar somot, "Abá, dadare hoçé nizor?" hoiyé de uá. Íte hoódde, "Abá, aijja 3-4 din óite dadare no dekír ká?" Eén hoiyóre fuaye hoódde, "Otú, to bafe bura hále añáre raitbór gúm zaito no der, háram óiya. Ín tuáñra hoói no fadde gúm zaibo de sóre bore. Añár dinbór duan besi aiyóre fut. Nettó gile mattor otú gúm giyón niki, añáttu baáre zani aiccé ni, baáre zani aiccé eén hoó. Baáre gorí niye, e baade kini gorí añáre are gúmaile, tor dada añáre hoódde otú gúm giyón niki, añáttu beci búk laiggé eén hoó. Bát tat di baade kini gorí añár gúm, are are gúmai dóille, otú gúm giyón niki, añáttu beci fañí tira laiggé eén hoó. Hétolla añí ar dukké sói no fari, babare bukóttu dúre félai dicí de." E hoi mottor, fua private fori aibar somot no mate. Dekíl de uá, íte hoódde, "Abá, tor babare bura óiye de tui niki dúre félai diccós de?" Hoódde, "Ói fut." "Thík asé tóile abá, abá mone rakís ni, añára yó dhoóñr ói niya, tui yó bura óiyor goi. Háilla bina tui yó añára zalabi de, toré yó éilla gorí dúre gorí añára félai diccúm boi." Hoiyé mottor fuar bafor átottú saár golot dhokkór gorí foriyóre báñgi giyói. Báñgi giyóre bafe kualot suar mari hoódde, "Ó fut, añí 14 kelas fonná fori dhigiri loi de, eilla sobok de añáre honikka di no fare. Tui kessú fua ekkán añáre eto sobok dili ya, no ki? Añár bafore añí félai dilú, tuáñre añáre félai dibi de yían mui cóndo nái." Eén hoó Dúri zai, babore ziyót félai diyécil, yían zai zadde baf, sáda ekkán saddor beraiyóre neçi roiyé, masiye berai diyé. Dúri saddor alga zai zadde bafor niyas aiyóre de zar, mat bon ói giyé goi. Niyas asé, foran asé. Etún maze fuaye babore giñt gorí loi górot aní, báiggor nize gusól gorai. Falongor maze cúndor gorí búa gorai, asmani kuli notún hoor findai. Cúndor gorí senden mari di, firic kuliyóre apel angur mousombi di za gorí hábai, dud tud hábaiyóre, fran dud taran dud di za gorí hábai. 1 góntar fore baf dhoóñr gorí uggúa niyas felaiyóre suk fagaiye, suk fagai saádde górot. Etún maze bafe hoódde, "Ó fut, tottún na bori giyói de, félai diya accíli de. Abar ódde añáre górot ká dekír, keéngorí ainnós?" Eéngora fuaye dúñri fot uçí fori hoódde, "Abbú, ó baf, así foro tái ar tor naformani no goijjum. Ó baf, zodi tor naformani gorí de óile, añár fuain diye bóle añáre naformani goríbo, thík né bethík?" E hotá bái ó dustó ar buzurgó, ó fuain óile ma bafor naformani no goríba. Ma bafor naformani no goríba. Zattú ma baf asé, e ma bafore tuñí zodi ekbar rahámotor nozore saiyó de óile Allaye howan kobul óiya hojor suwab dibo. Howan ekkán kobul óiya hojor suwab dibo. Sáhaba ókkole fusár lodde, "Ya Rosulallah, añí zodi honó uggúa sáhabaye zodi, ya Rosulallah, dine ma bafore 100 bar rahámotor nozore saiyé de óile keén óibo?" Rosule formadde, "Ó mor ummot ókkol, ibá Allah 100 bar saiyó de óile 100 bar kobul óiya hojor suwab dibo." Alhamdulillah. Kobul óiya hojor suwab loito mone hoilé hare razi gora foribo? Hare razi gora foribo? Ya ma baf razi né, ór óri razi? Hé? Ma bafore razi no goitte, ór óri razi no goitte hoódde no. Ma bafor fúañti ór órire razi goró, kintu ór óri age né ma baf age? De? Añí ek ekkán mesal di onoráre. Yián no dibálla, añí hoiyí na onoráre. Yián matár maze tufi asé né? No mate. Saba? Nai? Asé. Fori asé né? Fori edde tufi duniyan bazaiya né? Honnúa age? Ma baf. Ór óri, no buzó Allah de, sairó zon, añár tufi edde forir dóil, tufi edde kiyór dóil de, ma baf óilde tufi zagat, ór óri óilde kiyór zagat, fori zagat, fori age né tufi age? Tufi age, tufi age, ma baf age, yalla bazaiya ór óri, ór óri sorman goró, ma bafore sorman goró, faribá né incállah? No faribá? Hóde huzur. Mane ma bafor hotá hoilé baiththá gorí buzí faillám. Huzur, añárattú de ma baf nai, keén óibo? Misal, añárattú nai ma baf. Mamuttú nai ma baf. Aijja ze waz fora diye mastor Shamsul Alom sáb, íbattú ma asé, baf nai. Ar kiyóttu baf asé, ma nai, ar kiyóttu ma asé, baf nai. Kiyóttu dunúzon nai, kiyóttu dunúzon asé. Zetaráttu dunúzon asé, ítara ma baforé razi gorí jonnotot zo. Thík né bethík? Zara ma baforé razi gorí jonnotot zo. Zetaráttu baf ma nai, ítara Rosule formadde, e sairgán ham goró. Hoón ham ze? Faribá né incállah? Hoón ham ze? Ek nombor or maze ma bafor horzó fizzó táile adai gorí felaiba. Dui nombor or maze ma bafor hobor ziyarot goráiba. Tin nombor or maze ma bafolla zeddúr faro eddúr thénai dolo, razor log modot goríba, sodka goríba, dan sahawat goríba. Sair nombor or maze وإكرام صديقهما. رواه الترمذي. Tirmizi Córifor hádis. Rosule formadde sair nombor or maze ma bafor fuañijja ólore ma bafor moto izzot goríba. Ma bafor moto ki goríba? Izzot goríba. Faribá né ze? Faribá né bái? Ma baf nai de ítara hoón ham? Ek nombor or maze ma bafor ki adai goríba? Horzó fizzó adai goríba. Dui nombor or maze ma bafor ki goríba? Hobor ziyarot goráiba. Tin nombor or maze ma bafolla zeddúr faro eddúr sodka goríba, beci beci sodka goríba. Sair nombor or maze ma bafor fuañijja ólore ma bafor moto izzot goríba. Buzá faijjí né no buzé? Etolla ma baf razi óile hono razi? Ze? Rosule formadde tin kisimor maincólla jonnot haram. Ho kisimor manúic? Ek nombor or maze مدمن الخمر, nicá kurolla jonnot haram. Ki kurolla? Allah toufik dile nicár babot ar din hoiyum, tók somoi giyé goi. Dui nombor or maze والعاق, ma bafor naformani goríyalla jonnot haram. Ma bafor naformani goríyalla ki haram? Jonnot haram. Tin nombor ot zaiyóre والديوث. Femlir maze, góror maze, mizazor maze, córiyotor beruddó soler de dekíba de, nizam mari táa de, suk lagai di sai táa de, ibáre hoó de doyus. Ibáre hoó de ki ze? Doyus. Doyus olla Rosule formadde jonnot haram. Ki haram ze? Yara, fañs wokto nomaz mosjidot foriyóre kualot zotaicce, fuain giyé goi de Koksbazar, futuni ma de zirfua fuain bekkún zar goi de kostom. Asé né? Córiyotor beruddó zar de, iín dekí bade mana no goródde. Hoódde no, no faridde ze. No farir hoi, fua duanot no zadde, fiçiyóre nafang gorí felai faijjó. 20,000 de fuare suar hondin maijjíla. Allah no dóribo buli thaijjó de niki? Allah dóribo né no dóribo? Iín buzí, doyusgirittú basiyóre, jonnot haram de doyus olla iín buzí, nizor fuain índore kontrol goró, kontrol goró, somazor bútore ano, nomazor talim do, nizor fuain índore, nizor din dórmo ola, din dórmo forisod óiya bano nizor fuain índore. Din cíkabo, nizor fuain índore din cíkao. Kurani talimor cíkka do, Kurani talimor cíkka do. Allah more onora bekkúnore za hotá hoilam, hádis zibá foijjí íbar, Muaz ibne Jabal hoódde íba ki de yíantu der gónta waz furai giyé goi, hádisor mani hoói no tori, ayat uggúa foijjí de íba etá giyé goi, Allah toufik de.